Governu sei avansa ho projetu 62 ne'ebé la iha ajustamentu ba formalizasaun kontratu. Ministru Obras Públiku, Samuel Marçal, hato'o kestaun ne'e hafoin halo audiénsia ho Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura, sesta-feira, loron 7 fulan Juñu tinan ne'e, iha salaun GMPTL Parlamentu. Governante ne'e dehan, projetu hirak ne'ebé la iha ajustamentu ba formalizasaun kontratu atuál, ministériu sei avansa ho pakote inisiál hamutuk 21. Depois de Konsellu Ministru aprova rejime estraordináriu aprovizionamentu ba kontratu públiku nian obra. 62 ne'e pakote rua. Pakote ida, ida 21, ida 41. Oke. Ida 21 ne'e, ne'e uluk hela ne'e halo ona verifikasaun, hotu-hotu kompletu ona, ne'ebé orsamentu tinan ne'e, ita tau tiha ona, ne'e ita sei ba sira ne'ebé 100% sei selu, sira ne'ebé 100% sei selu. Mas tanba buat ne'e halo ho dekretu-lei ida, Konsellu Governu semana kotuk mak foin ida akta foin sai. Ne'ebé ami prepara hela iha kontratu. Kuandu akta ne'e sai ona, depois prepara kontratu. Maka ami sei bolu kompañia sira mai para konfirma ho sira. Sira sei kontinua, sira hakarak kontinua ka la kontinua, ami sei bolu sira para konfirma ho sira. Depois mak bele asina. Agora ida fali 41 ne'e, uluk kedan lista ne'e iha, ne'e mós iha polémika. Mas orsamentu seidauk tau ba tinan ida-ne'e. I ADN mós seidauk halo verifikasaun, ita la hatene progresu to'o ba hira, hira, hira. Memang momentu ne'ebá, Konsellu Ministru deside para ita aprova hotu, hanesan dekretu-lei ida ba pakote rua ne'e, maibé ita Enkuantu Prezidente Komisaun E, Deputadu Marcos Xavier, preokupa ho obra sira uluk nian no posibilidade bele monu tanba kleur ona. Ohin Ministru Obras Públikas esplika klaru katak iha agora selebra kontratu ne'e, iha de'it maka 21 projetu. Ne'ebé orsamentu iha ona, eh? Ne'ebé orsamentu iha ona. Entaun, restu ne'ebé seidauk, ne'e ita ba iha 2025, sei iha verifikasaun husi ADN, no mós Obras Públikas, inklui mós Parlamentu Nasionál, husi Komisaun E, sei hamutuk, ita atu haree ninia mekanizmu ne'e oinsá. Obra ne'e iha duni ka lae. Maibé ohin ha'u mós kestiona ba iha Ministru Obras Públikas, Ministru MP, katak obra ne'e balun komesa iha 2017. Ha'u fiar katak se 2025 ita bá haree, nia bele fila fali ba zero. Loos ka lae? Nia bele fila fali ba zero. Ida-ne'e maka sei buka mekanizmu oinsá 2025 mak ita ko'alia. Iha verifikasaun ne'ebé sira halo antes ne'e, hatudu iha projetu 27 maka kompañia ezekuta ona, projetu balun ninia implementasaun atinje ona 80%, balun foin atinje 50%, i balun mós foin atinje 25%. Maibé projetu hirak ne'e la iha kontinuidade tanba kestaun balun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.